Dumelang bana and a very happy Sabbath. Ke nna Auntie DK ene ke nna tlo le etsetsa pale tsatsing la kajeno lena. Empa pele re qala ka pale ya rona, ke kopa re kwaleng mahlo re etse thapelo. Tata rona Modimo, ke rona bana Jehova, ka pele ho bonamela wa motho wa hao. Re tlile ho leboha Jehova ka hoba le rona boleleng ba beke, le hore boloka le hore baballa ntate. Ha re tla kena sabateng sa hao, re kopa ho tlo buletsa le rona Jehova. In Jesus' name we pray and ask. Amen. Okay. Ke a tshepa le tswile hantle tsatsing lena na ebile re bile le beke e monate. Ke tlo qala pale ya ka mokgwa ona. Ke tlo qala pele ke le botsa. Ke bo mang ba ke ba fumane dimpho ebe ba fumana di-gift fela ba thabile ba fumana dintho fela ba sa di kopa. Ho monate hore ke lebetseng ho fumana dimpho re sa di lebella re sa di rere hore ke mpho akere ha di plan-we. Tsatsing lena ke tlo bua ka bashanyana ba babedi. E ne ile bana ba motho re tla ba bitsa ha re ba bitseng Thabo le Mpho. Ka le leng mme le ntate ba tsamaya ba dishopong ba siya Thabo le Mpho ka tlung. Ha ba ntse ba bapala ka ntle ba se ba kgathetse ba ka dumellana ha re ke re kene ka tlung se re batla re le ka ntle nako e telele ebile ho a tjhesa. Ebe Mpho ile yena a na le moholo o bula fridge sehatsetsi sane sa rona o fumana cake e kgolo. Cake ena bonnete ba ne ba sa thibelwa ho e ja ho no itse ba ja se ba se hlokang ha ba lapile ka tlung. Ebe Mpho o nka cake o e beha tafoleng a re ho a monyane hela wena o no tshele senwamaphodi ka moo. Abuti Mpho a ntsha cake a nka thipa a lokisa tsohle. Ha ntsa etsa tjena abuti Mpho a sele enwa a monyane phisinyana e kananyana ebe yena o nka jwabele tla ha di ena cake. A monyane ha qeta ho tshela drink ena wa kgutla o ratjhe. Empa drink tsa rona di a lekana. Hobane nna o mphile cake e kakanyana. Abuti Mpho a bontshe ka mokgwa ena a le moholo ebile le yena a sala a mo hlokomela motshehare ha mme le ntate wa le siyo. Atjhe ha ekaba dula Thabiso a monyane hantle mme a ipotsa atjhe nna jwale ke tlo bolela hona ho ntjhita. Ebe hwana abuti Mpho ka nto wa inahana ke kopa tshwarelo monna ha re sehe cake ena ka ho lekana. Mme taba ya rona e mona hee batho. Ntate Modimo o re fa dimpho tse ngata. Ba bang ba hlohonolofatsa haholo, ba bang o ba fa ka ho lekana. Empa molaetsa wa hae ke hore re ithuteng ho arolelana. Ntate Modimo o rata ha re arolelana seo a re fang. Ntate Modimo o rata ha re fana ka seo ba bang ba senang sona. Ha Mpho a sena hona o be le pelo ya ho fa Mpho. Ha Thabo a sena hona kapa a hloka hona o be le pelo ya ho fana ka yona. Ntate Modimo o re re ithute ho share. Ho share ke ntho monate hona hoo bana ba ka. E monate a tseba le ha motho a sa o kopa o mo fa ntho ka lerato le wena pelo ya hae ya thaba o utlwa hore ho na le ntho e bohlokwa e molemo eo o e entseng ka ho share. Mme ke tla kopa hore ho tloha hona tjena re ithute ho arolelana seo Ntate Modimo a re fang sona. Re fe bana ba bang seo ba senang tsona seo rona re ka kgonang. Ha ho senye hore re ha motho a re ekare pensele ya ka ke e lebetse le le teacher o tlo ebe ya hao ha e le telele o e robe ka lehare o e o mo sharpenerele o mo fe hore le yena a tle ha kena ka sehlopheng ka moo a kene a le kgotso. Mme ke seo Ntate Modimo a ratang ha re se etsa. Mme o tloha ha beke e qala hona le ho lwana le ho tseka ha re ithute ho arolelana. Pale ya rona e fella mona mme re tla kwala ka thapelo. Ntate wa Modimo ke rona bana gape Jehova ntate ka leboha ka thuto ena o fileng yona Modimo wa ka hore re ithute ho arolelana seo re nang le sona. Re ithute ho fa bana ba bang e ka setana le batho ba baholo ntate. Re ithute ho arolelana moo o re fileng e le meputso ya ditjhelete e ka setana mesebetsi ya matsoho hore o tlo re hlohonolofatse ho seo se re se arotseng. E ba le rona boleleng ba letsatsi ka setana le ha re tla kena bekeng e ntjha. In Jesus' name we pray and ask. Amen. Ke a leboha le be le beke e monate. We like your story, yes we do. We thank you, yes we do. So don't forget to come again.
to come again. Ke a leboha, bye bye.